warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, wabil khusus para habaib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa Isra wal Mi'raj sekaligus haul guru kita, guru sekumpul yang ke-18. Mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua. Manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, sebelumnya Nabi dibawa ke tepi telaga Zamzam, dicuci hati Nabi pakai air Zamzam. Maka air yang paling mulia di muka bumi adalah air Zamzam. Ada dua alasan, karena pertama air Zamzam itu pernah dipakai mencuci hati yang mulia. Yang kedua karena sumbernya dari surga. Kalau orang bertanya, kalau itu sumbernya dari surga, kenapa rasanya lebih kurang awan banyu aqua kita nih? Jawabnya, air Zamzam diminum bukan litalazus. Litalazus itu kaina di dalam surga. Di air Zamzam itu diminum litabarruk, untuk ngambil barakah, karena syifa likul lidah. Banyu Zamzam diminum obat bagi setiap macam penyakit. Amun hendak bersadap-sadap, minum kopi susu. Nih nang di hadapan campur dua tuh, tuh baru sadap. Kalau itu diminum untuk ngambil barakah. Kenapa hati Nabi dibersihkan? Apakah hati Nabi kotor? Tidak. Hati Nabi itu bagaikan emas. Emas itu payah, kotoran hendak hinggap. Apalagi karat.
Maka hati Nabi itu lemah lembut. Emas itu bisa dibentuk. Amun cincin kelunggaran dipiciknya, bapingkoknya muat jadinya. Tapi hati kita ini bagaikan wasi. Wasi itu karas, ada kawa dilintu-lintok. Makanya kita ini amun sudah karas hati, ada kawa dilintok lagi. Orang nang disayangi gen tahambur bantai den. Padahal kemarin manggil bini yayang, nang laki manggil yang laki manggil bini yayang, nang bini manggil laki sama aka panggilannya. Sekali hati sarik takipai mangkok. Saking karasnya hati itu bertangkar, nang bini malawan, nang laki malawan. Ujian nang laki mun muyak ikam kucarayakan namanya ay. Ujian nang bini siapa takut. Muyak ya kau ku talak 3, ya nang bini jangankan talak 3, talak 16 kulawan. Kalau sudah hati karas, maka hati kita ini bagaikan wasi, bisa bakarat seperti besi, tasda'u kama tasda'ul hadid. Kenapa hati nang dibersihkan? Karena hati itu supir kehidupan. Baik apa tidak perjalanan hidup kita tergantung hati bersih apa tidak. Ibarat mobil, baik apa tidak mobil itu berjalan tergantung supirnya. Kalau supirnya harat, pengalaman, tenang membawanya, maka penumpang aman. Jarang ada yang mabuk, bahkan bisa teguringan dalam mobil. Kenapa? Karena nyaman bawaannya. Tapi kalau supirnya agak wawangalan sedikit, membawanya kada beraturan, jajaknya gas bakajut tejungkang kawan ke belakang, diremnya bakajut tahangkok ke hadapan, di tikungan dibantainya gas awak sama awak berhentam. Kenapa kita nih maka selalu berhentam? Hidup kada pati akor karena hati bermasalah. Orang kalau hatinya hebat kada masalah dia. Maka saya cerita orang bahari itu beda pendapat juga, tapi kada berhantam sidin. Beda pendapat biasa, tapi jangan sampai kita pecah belah sebab beda pendapat. Tertawaan syaitan mun kita pecah belah sebab beda pendapat. Imam Malik awan Imam Syafi'i itu kan sependapat. Imam Syafi'i sembahyang berkunut, Imam Malik sidin kada. Tapi Imam Syafi'i menghargai Imam Malik. Sembahyang di kampungnya Imam Malik, Imam Syafi'i sembahyang subuh tetap berkunut, tapi kada mau mengangkat tangan. Itu namanya menghargai pendapat orang lain dan tetap konsekuen. Konsisten kah konsekuen kah? Pokoknya tetap berpegang dengan pendapat, tapi tetap menghargai orang lain. Ada kiai dari Jawa Timur bilang, ada di zaman dulu katanya ada kiai yang suka bertanding Al-Quran, sedikit-sedikit bertanding Al-Quran, supaya apa? Memacu semangat anak-anak belajar Al-Quran. Ada kiai yang kata tujuh jasidin Al-Quran itu dipelajari, hagin dibaca, diamalkan, bukan hagin bertanding. Bertanding kena kalau kukak anak ini keungahan, kena ria pulang, amun ke situ larinya haram jasidin bertanding. Uja Ki Wahab kada apa-apa memacu santri, istilah ria sedikit hamarah ulo. Kena nyampi hela lawas. Ini kita tuh merasa harat pertama juga. Amun sudah lawas sampai merasa harat. Ulun hari itu diberi orang baju ni waktu hanyaran, asa gagah banget ulun. Saya itihi nyapuga. Sudah buruk kemana ada lagi. Jadi kita amun sering, maka jangan takutan ria. Apa beramal dasar ria sedikit harus saja. Kena lalawas ampihai. Kita imbah kawin, mau ngakan bini imbah kawin. Mun sudah nang kayak mak lampir kocot, saya mau ngakan lagi. Jadi sudah terbiasa kita ampi hari ya aja sidin. Ada aja nang karas tapi kada hendak aku. Tapi beda pendapat tapi tetap akor. Ki Wahab nang hendak bertandingan Al-Quran ni, sidin harat bemesak. Inya orang bemesak nyaman tu apa tangan-tangannya.
Amun tangannya nyaman bemasak, sekalipun hundang galah dimasaki nyaman. Tapi kalau tangannya kada nyaman bemasak, hundang papai gini kada nyaman. Da ulun bujuran. Nya tangannya nang harat bemasak tuh. Nah, Kiai Wahab bemasak makanan yang nyaman. Sudah itu diundang nang mengharamkan musabakah itu diundang. Hibatnya datang sih deh. Tapi kada langsung ke arena, langsung ke rumah Kiai Wahab. Kiai Wahab sudah tahu sih ini karas. Kada kuat dilintuk-lintuk lagi. Suruh ngidin makanan hulu. Jadi makan bedahulu. Sudah makanan, lauk nang nyaman. Sudah talah makan, ujar Kiai Wahab, bagaimana Pak Kiai? Sesuailah masakan kami nih. Ujar Kiai datang, alhamdulillah masakan pian nyaman banget. Tapi perlu pian ketahui, musabakah tetap hukumnya haram. Ada kuat disusugok sih Den. Itu namanya konsekuen namanya. Dengan pendapat tapi tetap menghargai. Orang bahari itu ada satu pesantren. Dia pakai bedok, masjidnya itu pakai bedok dauh. Nah, bila sampai waktu tup dipukul dauh namanya. Ada satu pondok nang kada membolehkan itu beda pendapat, tapi rukun. Suatu saat nang kada boleh pakai bedok, hendak mengadakan kunjungan ke pesantren nang pakai bedok tadi. Kata kiai nang pakai bedok santri, tolong simpani bedok dah. Simpani tapi jangan dibuang. Karena biayanya bulik kita bawa pulang. Ini karena ada kiai nang kada membolehkan pakai bedok. Kita jangan dinampakkan simpani ke higa. Sudah datang bulik pasangai biasa pulang. Itu namanya menghargai pendapat orang. Suatu saat nang pakai bedok nih tadi hendak beilang ke pesantren nang kada pakai bedok. Oja kiai nang pesantren kada pakai bedok santri, tolong injam bedok di manakah? Barang di Sukawon nang amuntai ini kah ambil haulo. Injam nagai tapi kada boleh dipukul. Andak aja. Kan mandak bedok kada dilarang. Nang dilarang itu mukul pendapat sidin. Andak bedok. Begitu datang namanya pakai bedok, melihat ada bedok nyaman hati. Itu namanya pendapat boleh beda, tapi kerukunan harus dijaga. Jangan pecah belah sebab beda pendapat. Ada lagi kisah sidin loh. Orang pesantren berseseberangan. Seberang sana berisi tambak ikan lele. Nang sebelah sini berisi kada berisi. Jadi sebelah sini ini nyano-anom panggurunya masih. Jadi masih darah muda itu ada aja masih. Kita baca kitab, ternyata hewan yang ba'alam dua haram dimakan. Tak pikir sidin mau aja ikan lele ini ba'alam dua. Kenapa? Karena bila ikan lele ditangkap, anak di baskom 3 hari kena mati. Berarti hidup aja hidin. Anda kata diri makan hidup, berarti kan hidup di darat, hidup di laut. Maka sidin berpaham. Para santri sidin, setiap hewan nang ba'alam dua di kitab itu dicontohkan kayak kuduk. Kuduk itu ba'alam dua, lacung sana, lacung sini, lacung sana, lacung sini, cap tangkap, kuliti, masak akan masukkan ke dalam sop. Ada tahu juga kan? Dia makan yang padakan, membulik. Itu haram dimakan. Uja sidin barangkali ikan lele itu termasuk ba'alam dua. Karena inya di baskom hidup, maka untuk hati-hati para santri sementara waktu jangan makan ikan lele karena haram dimakan. Make-nya ada makan ke sebelah sana. Maka orang bisa pesantren bisa tambak lele, tapi di sana kada marah. Malam esok digunakan hak jawab. Sana pengajian pulang. Make hadapakan ke sini. Sama kita pernah dibaca sama. Oh, jenazah sebelah sana setiap hewan ba'alam dua haram dimakan. Tapi ikan lele kada haram dimakan. Karena ikan lele tidak bisa berkembang biak di darat. Inya berkembang biak di sungai. Berarti inya kada ba'alam dua. Make hadapakan ke sini. Yang di sini kan ya. Santrinya kan juga ada berbunyi gede. Malam esok gurunya pulang buka pengajian sini. Mik hadapakan ke sana. Membelas.
Oh jangan sebelah sini para santri perlu kau ketahui. Orang yang keras menghalalkan ikan lele mungkin karenanya telanjur berulah tambak lele. Nah kan memanas. Hebatnya di sana ada sarik. Ada sarik marah. Hanya pendapatnya itu. Ada dilarangnya pendapatnya. Apa pulang sibuk? Malam esok sebelah sana pulang buka pengajian. Hadapkan mic ke sini. Para santri orang yang keras mahar makan ikan lele. Mungkin sidin hendak juga boleh tambak. Cuman kada bermodal. Nah, kan memanas tuh. Tapi walaupun beda pendapat, begitu tulak undangan, berjalan berganding tangan, berimbai, makan seidang, bergurau bersama. Beda pendapat biasa. Tapi jangan pecah belah sebab beda pendapat. Kalau hati dipelihara. Maka itu kata raja ada seorang raja di zaman Imam Ahmad bin Hambal. Ujar raja, hai Imam Ahmad bin Hambal, ini ulun ada besi kibas sekong. Coba pang disembelihakan. Kaina bawa akan ke ulun anggota nang terpenting dari kibas nih. Sekalinya raja datang membawa 2 ilat awan hatinya. Ujar raja, kenapa makanan 2 ini dibawakan? Ujar Imam Ahmad bin Hambal, orang kalau hendak selamat cukup 2 ini dijaga. Bila lidah dijaga, hati dijaga, jangan bersarang penyakit hati, selamat loh. Tapi bila lidah kada dijaga, hati kada diherego, maka bisa celaka. Maka ada pepatah di Tungkal, makan pulut santan kelapa, tersalah mulut bisa penjara. Kalau orang Bahari nyaman, makan pulut santan kelapa karena memang itu lauknya. Yang lain dia lagi. Karena orang Bahari kadang merakam. Ini kan rakam mulun. Ada boleh bercakap besing-besing. Hati-hati bercakap. Maka itu ujian Nabi, tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa baka ala hati-hatihi. Beruntung sangat ujian Nabi orang yang dapat menahan lidahnya, jangan bercakap nang kada baik tentang orang lain. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Ujar Nabi, kalau engkau betul beriman kepada Allah dan hari akhir, bercakaplah yang baik. Amun kada sanggup bercakap nang baik, berdiam aja. Selesai. Jangan menyambung cerita nang kada baik. Kadang-kadang kita menyambung cerita nang kada baik, itu kada mesti bujur. Kadang-kadang apalagi yang membuat cerita itu orang tuh kada katuju. Awan orang tuh makin lagi cerita tuh belum tentu. Maka itu ditahan lidah, jangan menceritakan keburukan orang lain. Yang kedua, wawasi'ahu baituhu. Bahagia, beruntung orang yang dalam rumah tangganya terasa lapang. Kenapa rumah tangganya lapang? Karena nang bini ramah awan laki, nang laki ramah awan bini. Anak hormat awan kawitan, kawitan sayang awan anak. Kawitan adil awan anak, ada membeda-bedakan. Kita ini kayak anak tentram dalam rumah tangga. Kadang-kadang kada adil. Awan anak aja kada adil. Anak 2 aja bisa ada adil. Nang seikong ni anak ni pintar, rupanya bungas, rajinan, paasian, sayang kita. Nang apa aja kehendaknya kita turuti. Nang seikong ni orangnya kada paasian, orangnya pembabal, orang kahulunya kahilir, rupa memberi sari, kayak sawit terandam 6 minggu. Kadang kita gergitan ya sarik terus mitih ini. Padanya kan boleh pasal, kada cuma asa sarik terus. Amun nang ini asa sayang terus membedakan ngarannya kada adil. Makanya kada nyaman dalam rumah itu. Setelah kita kada ada mati kita bersaung anak kita. Ada di hadapan anak aku, maka jangan meninggalkan kesalahan diwarisi anak mengakibatkan anak kada aku. Makanya kita anak nang pintar anak kita, nang bungul gini anak kita. Berdoa jangan Allah, ya Allah, aku ikhlas saja engkau kasih ujian semacam ini, aku rida aja. Allah rida. Rida Allah fi ridal walidayya. Kadang-kadang minta maaf lah. Anak bungol tuh, anak ini bungol banget, kada pendapatan. Itu kada mesti kesalahan anak.
Kadang kesalahan kita orang tuanya. Waktu pemilu kemarin kebanyakan makan duit kumpanye. Keempat nang calon keempatnya ambilnya. Sudah hari hanya cocoknya keempatnya hangus suara orang. Aku kan ada salah guru aja. Ini ente cocok pangku cocok aja. Tapi kan mun keempatnya cocok hangus suara orang. Bini betianan napang pada bungol ha. Nang kadang intugin kadang-kadang anak kada karuan tampuh, apalagi kita makan duit nang ada jelas. Lagian minta maaf, anak pintar awan kada belum tentu anak nang kita bangga-bangga akan nih bebakti di masa-masa tuha kita belum tentu. Kadang-kadang anak nang kita anggap remeh nih nang nanti maharagu kita di masa tuha. Anak nang pintar nih pintar pang mana bungas mana pintar sekolah sampai ke luar negeri sidin sekalinya dapat jodoh di sana bungas pang mana bungas mana pintar lalu diambil orang minanto maka yang menantunya anak orang itu seikungannya maka abahnya sugih bus batubara bus intan bus permata bus berlian bus sawit bus walid bus nior bus pinang bus kopi mun mahayal lu jangan tanggung-tanggung masih jauh mahayal kira-kira hakun lah anak orang itu dibawa ke amuntai ini ada harapan paling seminggu ambilinya pakai pesawat pribadi awak apa ada pakai sepeda mengapung ada depan garing kita seminggu di rumah sakit siapa yang maharagu anak nang bungol kenapa anak nang bungol kada sekolah lagi masuk SMP kada lulus masuk senawiyah kada terima orang masuk pondok pesantren 2 minggu dia terguru deh mau yakin ngalih maharagu jadinya di mana di rumah apa manggini kawitan baharaguan manggini kawitan ke kabun garing kita seminggu di rumah sakit berawat siapa yang nungguin anak nang bungol dan nang pintar belum datang lagi ini mau urus tiket saja kelalawasan dah ada saat kesini belum lagi menghitung anak belum lagi macam-macam ada sampai mati kita kada datang belum 3 hari nya datang dulu 3 hari juga bulik pulang siapa yang menunggu kuburan kita anak nang bungol tadi inya nang menyuapi kita makan di rumah sakit inya nang menginumi kita waktu di rumah sakit inya yang memuat inya yang mengangkat inya nang merambahkan inya yang ganti pampis kita inya membasuh kita coba menangis mamanya melihat anak tadi nang kemarin disia-siakan ternyata ini nang bebakti ujar mamanya ayo hanakai ikam bulik aja hulu ka amuntai ikam istirahat aja guring nang cukup maras ikam kada kawa guring di sini sorangan menunggui mama marah mama kina perawat bisa mengawani ujar nang anak maai aku kada pun bulik aku datang ke rumah sakit nih awan mama aku kada bulik ke amuntai emang kada membawa mama kasarnya jenazahnya gin ulun huda hadangi baktinya anak kenapa sebab karena kalau mamanya garing dirawat di rumah sakit banyak orang nang beilang ada nang membawakan soto ada yang membawakan sate ada yang membawakan bakso ada yang makan buah-buahan mamanya garing ada kau memakan inyalah mahantamnya setahun mamanya kada garing tapi presiden kabila kaja nang tuha ni garing pulang katujo banget maharagu kawitan garing makanya kita ni nang adil kadang-kadang kita ni kada adil juga amun keluar ramah banget amun di dalam marah-marah terus ada orang yang salah datang patang nih amun di rumah hendak bisa sarik terus tapi di luar kada menagur orang ramah tapi menagur bini hendak menghinggau terus nang bini juga membihau juga belawan iya bini iya nang laki nang bini gitu juga mun baharaguan di rumah orang nampak ikhlasnya tabungkok-bungkok besesapu mepi cawan nang tepelantingan sekali di rumah sambil bamamai tetamu cawan ini abahnya aja ini makan ini banding minum di sini kada bisa mandak coba di anda abahnya sarik banget sidin dihaham batakan din sesapu pada semalam mau sesimpun di rumah orang kada bisa sarik deh kenapa di rumah surang maka bisa sarik nang laki sama juga menagur bini orang ramah banget hendak kemana mbak aja hendak ke kadayako aja hati-hati mbak aja jalan licin kalau kota pelisit betis pian tajur mbak tinggi terima kasih pian perhatian awan ulun
soalnya tup sedang serta duduk lakas melacong tak putus-putus tali sandal soalnya menjamba hati-hati mbak sakit kapian mun sakit beurut bini orang terkena bini awak hanya keluar nak belelah aja tau aja siapa yang belelah aja bini aku nak berbelanja jangan lawas aja kenapa aku cari lawas pinang bini mau duit kali dek itu kan nyinggung laki kada berduit namanya tuh. Oh jangan lagi hati-hati itu jalan licin tahu ya kok uji sidin juga soalnya tup tahan-tahan untuk kepadahkan sakit kok aja ya Allah kenapa bini salah sedikit maka disariki padahal yang berjasa bini kita bukan bini orang itu mengandung anak kita amun bini orang mengandung anak kita berarti ulihan bonus atau bahaya anak kita kan bini kita yang mengandung betianan bukan nyaman apalagi hamil 9 bulan kundengkik sana sini amun hendak tahu rasanya betianan kayak pesakitnya ambil sawit setandan hendak keparot ikat awan tapi bawa kuliling amun dain padahal kan orang gila nerai berenak tuh bukan nyaman-nyaman masa bini sakit salah sedikit disariki itu namanya tidak peri keistrian Pak Ai bini sama juga menawan laki orang ramah mau laki surang hendak sesarik terus mun ada tamu laki orang lakas mulakan banyak wakalinteng aja tamu dosa repot mbak nggak repot kok aja sekali laki awak bulik setengah jam duduk begawi deh kadulakan banyak jangan laki ulakan banyak deng ulah surang jangan sibuk macam mana kita hendak luas dalam rumah tangga maka jaga hati jaga lidah selamat apa penyakit hati yang berbahaya ujar Nabi inna ummahatil khataya salasun sesungguhnya sumber kesalahan itu ada 3 macam yang pertama al-kibru karena penyakit sombong itu batarul haq wa ghamtun nas menolak yang hak yang ada meremehkan manusia kalau bahasa kami ditunggal suka mahahapak orang karena merasa lebih hebat orang tuh dia lalu itu inya pangnang hebat itu namanya sombong orang kalau sudah kena penyakit sombong timbul gengsian orang sombong tuh suka menyalahkan tapi kada suka disalahkan apabila inya disalahkan kada kau mailak lagi inya mencari salah orang nyaman bakawan salahnya umpama ada panau di gulu ditagurang uci aja panau pian banyak banget di gulu kan kada kemilak lagi tuh kada kemilak tapi yang pencari salah orang lumayan ya ulun biar bepanau tetangga ulun sebelah rumah ulun tuh kurap lagi kurap kurang dicarinya artinya apa jelek ulun masih jelek tetangga ulun lagi kenapa kalau panau kan cuman merusak pemandangan kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Nah berarti kan parah kurap lagi itu tanda orang sombong apabila salahnya mencari salah orang dan ketujuh nyalahkan orang padahal yang disalahkan itu belum tentu salah ada kisah dan ada bukunya di zaman dulu ada orang tua picak kada paham picak buta kada paham buta kada melihat kada paham melihat kada menengok kada paham juga dasar juga berjalan malam pakai culok kenapa lampu bersuluh berjalan malam liwat di hadapan kekanakan nang ronda malam ujar kekanakan ni ai percuma pian membuat suluh gitu tarangnya siang aja pian kada melihat kenapa berjalan malam maka berculuh aneh buang ke parit ni ai jangan sikong tuh timbai ke sungai itu ada manfaat juga menghirangi lubang hidung apa jawab ini aku tahu aja ini itu suluh ni kada menarangi aku tapi paling tidak pemberitahuan jasidin aku sedang berjalan ikam jangan ditumbur aku jangan dirumpak aku jasidin nah berarti kan bujur nenek nih memang kada bermanfaat untuk sidin tapi manfaat untuk orang lain biar orang lain menghindar mun aku berculuh jadi masih ditumbuk bungol banget ikam jasidin kan maka kita ini jangan suka menyalahkan orang belum tentu orang menyalahkan itu salah memang menurut pandangan kita salah tapi ternyata kada namun orang sombongnya kan tujuh nyalahkan orang maka kita ini jangan suka nyalahkan orang kemudian orang sombong tuh kayaknya timbul gengsian kada tahu kada mau bertanya orang mau kada tahu bertanya ini kada mau ada orang Banjar berjual itik
Amun di sini itik kayak kalau nah berjual itik nang hendak menukar orang kita Jawa. Jadi dia benjer tadi itik kang. Nah hidup itik hidup. Jadi orang kita Jawa iki lanang opo wido. Lanang itu kan itik laki, itik bini kah itu. Orang benjer kada ngerti maju di nyapang itik kang. Orang Jawa iki lanang apa wido. Orang benjer bisa ikang aja berenang cuman kada laju. Itiknya tuh ada aja. Nah kan ngalih diurus orang sombong nih ngalih. Kada tahu kada nak betakon. Cobalah betakon. Orang sombong nih buat sangsara. Ada kawan ulun bercerita. Orang kampung tolak ke kota. Bertamu di rumah orang kota tadi. Sekalinya disuruhi minuman limon seperila. Begitu dibuka, cus dia menyambur. Ai, jenang orang kampung tadinya berdua apa? Mantap lih minuman orang kota nih. Kayak ular sambur. Begitu dibuka langsung nyambur Jasidin. Sekali ditumpah kacawan kan mendidih tuh. Menggurak. Mak jen sikong. Banyu menggurak surungnya. Oh jenang tuan rumah, silahkan minum, silahkan minum. Oh jenang datang, kada ulun, mahadang dingin aja. Aja tuan rumah nih kada banyu panas kada, ini banyu dingin. Dan hati nang berdua, kami ini tuh ada kawa diwawaluhi, mun jelas menggurak di mana dinginnya gitu. Sekali diminumlah oleh tuan rumah, timbul gengsi, rugilah. Tuan rumah saja sanggup menginum banyu panas, kenapa kita kada? Rugi, kalah menang kita nginum lah. Melatup lah ilat Jasidin. Sekali diminum dingin, nyaman pulang ke asa hendak lagi supan minta. Oh jangan sikong kada usah khawatir, kita mumpung masih di pasar. Kita nukar surang aja. Nukar surang. Oh jangan sikong apa mereknya? Ada parlo merek. Yang penting botol kaca warna hirang selesai. Tulakan ke warung. Sekali tulak ke warung, jangan ampun warung. Beli apa pak? Daklah aja. Tengok dulu. Tengok kicap-cap bulan. Lalu itulah pak jenah hendak ditukar. Disuruhlah. Inta bukakan. Ujian tuan rumah jangan dibuka, tertumpah. Ujian yang berdua kami hendak diminum di sini bang. Ujian nanti orang jual ini lain minuman. Jam kami hanya minum tadi. Hanya minum nyaman, siapa menginum Jasidin. Sekali diminum masinnya minta ampun. Tapi karena sombong habis akan Sidin. Boleh ke rumah 2 hari behiraan. Jadi orang sombong ini musibah. Jadi kita ini kita sombong. Iblis itu kurang apa? Tapi karena sombong keluar dari surga. Iblis itu pernah jadi guru malaikat. Murid Sidin malaikat waktu itu. Kita seharat apapun kada pernah bisi murid malaikat. Paling ada bisi murid buntat. Kada bantut, kada bangking. Kadang masuk, kadang kada. Gulung terus tulak kemana-mana belalas. Itu namanya santri buntat. Amun malaikat ada harapan. Sidin malaikat waktu belum dilaknat. Tawaf di Baitul Ma'mur hari-hari. Kita kada sanggup. Inya beramal di dunia, di langit dan di bumi. Jangan silap dalam kitab Syiarus Salikin 800.000 tahun beramal. Iblis dah. Tapi karena merasa sombong, merasa hebat saja asalnya. Dalam kitab itu diceritakan sebelum dilaknat iblis itu namanya Azazil. Cuman malaikat Israel ini berjalan di sekeliling aras, melihat ada amal hamba memancar naik ke atas. Tapi akhirnya orang nang ampun amal itu dilaknat. Malaikat takutan kalau kami para malaikat nang dilaknat karena amalnya hebat. Minta doakan dengan gurunya namanya Azazil. Sebelum dilaknat, berdoalah Azazil untuk keselamatan malaikat, jangan dilaknat. Tapi nya kada berdoa untuk dirinya. Karena ia merasa hebat dah, ia merasa selamat. Makanya sehebat apapun kita, kada boleh merasa selamat daripada azab Allah. Sejelik apapun kita, kada boleh putus asa mengharap rahmat Allah. Jadi Allah ciptakan Nabi Adam. Kelihatan sombongnya, kada mau sujud, aba wastakbar. Akhirnya iblis nang di surga diusir dari surga. Nang sudah di surga sombong, kada jadi masuk surga.
Apalagi kita nang belum masuk surga nih, sombong bisa acok beneran. Makanya jauhkanlah daripada sifat sombong. Jangan sampai kita punya sifat sombong. Seapapun tinggi jabatan kita, jangan pernah sombong. Nabi paling hebat syadidal haya wat tawadu. Nabi bersangatan pemalu dan rendah hati. Orang sombong itu katanya kada menyadari asal kejadiannya. Sombong dengan hartanya, kada menyadari dia bahwa dia datang ke alam dunia kada membawa harta sedikit pun. Sehalai benang kadede, mana ada orang lahir langsung baju seragam. Kayak nang ketua ni seragam kada mau, kayak ulun ni seragam kada mau. Ulun anak bertiga lahir ketiganya dia ada pakai seragam, bersepatu aja kada. Tapi bagus juga mun bersepatu lahir bersuak kuang kail tinggal sepatu dalam imbam tuh operasi kita jual pulang kabur. Bagus saya sudah pulos kita keluar, tapi jar ada di daerah mana nih kejadian kau bidan ini kekauran juga. Kaur sih Den, rupanya orang tak peranak bakajut. Bidan belum datang. Sekali sudah terperanak hanya memilih bidan. Datang bidan, kaya bidan. Kenapa anak memakai jilbab lahirnya? Itu ada kisahnya. Ulun enak nyambat pokoknya. Kenapa memakai jilbab? Itu rahasia. Hajut, kenapa berjilbab anakmu jadi? Kepalanya tertutup. Karena berenak tuh kada diduga bakal kajut sakit perut tak keluar langsung, tapi bagus saya ada saut memacul lagi tahu dong kepala anak mana ada nambah pakaian. Maka karena kita datang ke alam dunia kada ada pakaian, maka begitu meninggal dunia ada boleh membawa pakaian kecuali kain kapan aja. Ada di kampung kami orang meninggal takajut kada sawat dipacul baju kaosnya. Kada mungkin lah menyuruh mayat menjunjung tangan memaculakan. Terpaksa digunting. Padahal bajunya terhilambuan dah. Kada boleh dibawa. Berarti kita ni kena sugih di dunia sekalipun di dalam akhirat belum tentu sugih. Makanya kita ni janganlah sugih di dunia aja di akhirat kada. Makanya rugi ibu-ibu kita amun di dunia sugih di akhirat kada. Maka mun kita telanjur jadi orang sugih, kalong kayak telunjuk, galang kayak kelingkingan, jangan pemalar hagin agama. Mun kita mati imbaham, laki kawin pulang, galang pianang kayak telunjuk tuh diwaris bini anom, nyamaninya nih, kita tuhok bercari dari nol. Sekalinya bini anom nang mengambil kita gin pak juga. Mun telanjur sugih jangan pemalar. Rumah 4 tingkat, mobil Alphard, bini berempat, jangan pemalar. Mun kita mati habis waris orang semuanya. Ada lawas bini janda, mun kalung kayak kelingkingan, apa kalung kayak telunjuk taganalnya, galang kayak kelingkingan, paling setahun janda kawin orang. Akhirnya apa? Rumah nang bertingkat naiki orang, mobil Alphard dinaiki orang. Bini genhan boleh nyambat apa inya maka nyaman awak tuh begikih membuka kabun sawit sekalinya kadede nang tebo mati karena kada dikeluarkan hakin kebaikan. Ditanya malaikat, dari mana kau dapat harta, kau kemanakan? Nah pada huhulingang laki anu maka nyaman mati. Di mana kau dapat harta? Warisan laki Tuhan. Nah kan selesai. Makanya kita nih kadang-kadang sugih di dunia, di akhirat belum, maka kita kada boleh sombong. Lagian jadi orang sugih belum tentu nyaman daripada orang susah. Jadi pejabat kan kita kada boleh sombong. Makanya ketua datang terus ini. Ulun nih, kenapa maka anggota dewan tuh kawa duduk di kursi dewan? Karena ada yang memilih. Ulun nih, dia orang milih ulun jadi anggota dewan. Kada suah kursi dewan duduk. Ulun di rumah duduk kursi seorang, kursi plastik pulang tuh. Tapi puas ulun. Dia ada nang wani menggisir kursi ulun. Gisir taraiku ambil pulang. Kenapa kursi-kursiku, rumah-rumahku, yang memakai aku, suka-suka akulah. Masalah buat ulun. Tapi kalau kursi anggota dewan 5 tahun akan datang belum tentu lagi deg-degan juga bertarungnya. Amun langsung pelamun kada akan hilang. Maka sidin kada sombong. Karena ini titipan Allah. Jadi penceramah hebat pun jangan sombong.
Sempian hibat ceramah. Kenapa? Karena ada yang mendengar. Menang mendengar ke dia. Mana hibat ceramah? Ulun disuruh hari ini ceramah surangan di sini cara ada parlo. Ulun tahan bulik berarti harap ada bakal ceramah di sini. Habisam dibawakan kawan tali. Ya kawan ini muka dahanau gula, muka darahnya gila antara dua aja. Orang yang sombong dengan kemuliaannya kurang menyadari asal usulnya bahwa kita ini datang dari nang hina, dari tempat hina. Lahir kita ini kotor, kita datang dari nang kotor, berdiam 9 bulan di tempat nang kotor, kemudian lahir kotor kita, berdarah kita ini lahirnya. Maka apa nang kita makan keluarnya kotor juga. Makan durian, tabalnya minta ampun, manis, harum, isok belum keluar, hanya tekantot, baunya kada jelas lagi. Mana ada harapan bau durian? Mana ada? Kalau bekantot bau durian, berarti parutnya rusak deh. Kalau masih kada rusak, masih harok baunya. Walau bunga surangnya, maka jangan sombong kita. Mun bekantot bau parfum ke sebelah kayu, anak sombong. Jadi ada boleh sombong kita. Apa nang kita makan keluar kotor. Kebanyakan makan guring, teliur, belingkar di bental tuh. Tehindangot kita ke bental tuh menjelujuk parut. Ada nyaman baunya. Kita ini minta maaf lah. Kalau bertanding mahal liur walid pada liur kita. Liur walid 14 juta sekilo. Liur kita sepikol adalah kok. Tunggalakan nah buat dalam wadah jual siapa nukari bungol nah nukari nginto. Berarti kita nikah ada harganya temantap walid. Kenapa sombong? Makanya kita jangan sombong. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah di sisi Allah kita paling baik manusia, tapi janganlah kita merasa sesama kita paling baik orang. Dua lagi. Nang kedua penyakit nang berbahaya wal hasad. Kena penyakit dengki. Kita ni kada boleh punya sifat dengki. Kenapa? Karena rezeki kada pernah tertukar awan orang. Kada mau terpehurup kada. Kalau ngintu rezeki kita kayak apa aja, sehebat apapun kita ni kada bisa melawan takdir Allah. Jadi hidup kalau sedengki. Amunnya rezeki kita sampai aja temu kada rezeki kita kada kawa. Kami sudah berangkat tadi. Kami sudah bercita-cita berangkat jam 6 pakai pesawat lain. Sekarang tinggalakannya terlambat kami gara-gara nginom banyu teh. Imbaham terlambat tinggalakannya muyak kami kapung. Hebatnya ulun. Wani mengapung pesawat dapat ngapung tapi pakai pesawat lain. Mencari pulang pesawat nang lain. Dapat apa namanya? Nang pesawat nang Batik Air. Maka kalau bisnis pulang dah. Jadi takdir hendak nang nyaman-nyaman tuh lah. Pada tadi kan pesawat lain, kursinya kan berkumpul orang. Sekali ini merasai kayak Perdana Menteri ulun. Jako pabila lagi hendak sugih. Itu kan takdir rezeki kada mau terpehurup. Mestinya kan rezeki kita seitu ternyata hilang tiba-tiba. Dibawanya terbang. Kada kau minta tiket lagi, hilang. Boleh kakannya 10%, berarti 90% dibawanya terbang. Itu rezeki kita. Pada duit kita tuh. Tapi kada rezeki kita hilang. Kenapa? Salah seorang. Kenapa boleh lembat? Orang kada kau boleh lembat, orang terbang juga. Orang gina lakas, salah seorang. Tapi nengaran kada rezeki sudah kita miliki hilang tiba-tiba. Tapi kalau rezeki kita ditolak gen kada kawa, ulun suwadah. Imbah pengajian habis maghrib diajak pulang makan hendak ulun karena masih ada syuting lagi. Ulun bulik aja, ada guru aja. Pokoknya makan ulun kada nyaman ulun, kami kada nyaman juga aja. Ulunnya kada nyaman juga. Mun pengajian batal kada pada. Akhirnya ulun bulik soalnya mencacau buka. Kada lawas datang bukan sangki asoy, sangki krisik na hirang, usambutai, sak luka kacak-kacak aku nang apa isinya nih. Men satang berarti hundang gelah. Sakalnya beli-beli, sakalnya sate rupanya. Ko buka 4 bungkus, ya aku nangaran rezeki kata kau ditolak. Pada car masa aku naik dari sebungkus yuling orang karena aku tulak 4 bungkus. Makanya bu ay orang bagi nasi bungkus tulak-tulak aja hula. Apa tiap lupot pian bujur-bujur kadang bu nasi bungkus lagi bulik. Itu kebetulan.
Tapi kalau kada rezeki kita kada kawa, nang dihadapin kita makan, ulun diundang ke satu tempat, jadi ulun makan dah. Sudah makan pergilah ke sana, orang baca berjanji dah, ulun langsung aja ke masjid, kada guru aja ke rumah ulun nginom. Ulun kanyang dah makan pang di rumah. Sekali dah nginom teh susu, banyak kue, sudah cukup nyebelah lagi kita. Kada usah aja. Tuan rumah ada niat anak menyuguhi pian. Soalnya hidangannya masya Allah, teh hiring piring nih. Undang galah nang basatang tak kesubelah tak keluar pada talam. Ikan senangin doh, nyeberang piring buntut sebelah sana, kepala sebelah sini. Hayam tuh sepanggal maungkong. Ya kemudian iki nyawa pekapak nih terabangnya. Saking ganalnya hidangan tapi parut kanyang. Maka kan bos santri kan aku makan gede sedikit juga makan nengaran kada rezeki di hadapan kita makan. Jadi tahun menyesal aku makan di rumah tadi. Tahun depan mau undang pulang. Ulun bilang sama bini ulun, ulun jangan makan. Ulun diundang di sana, biasanya di sana disiapkan hulu, makan hulu hanya ke masjid. Jadi kan makan kita boleh par ulun. Sekali sampai ke sana langsung baunya ke masjid. Mungkin pikir hatinya semalam disuruh makan guru ini kada hendak. Berarti guru ini kan bisa makan pagi. Berarti kena haji acara baunya langsung dalam hatiku. Nang semalam tuh ulun kada hendak makan itu karena sudah makan. Ngolai begitu tapi ada bertakon jaka bertakon pang ada juga pang nangaran kada rezeki kada kawa. Ada lagi ulun yang di hadapan asli ulun kan mencari tempat pagi menginap tuan-tuan guru dengan para habaib. Jadi mencari-cari sekalinya sudah mencari tadi sekalinya dapat rumah penginapan tengah hari. Jadi jakawan ulun kita makanan hulu lah ulun kan kada sengaja bawa duit tapi karena diajak makanlah cuman ada duit 280 ba-empat kami ulun cukup baik kalau ba-empat nih 280 sekalinya duduk kawan tuh menelpon kawannya di mana di pasar kesini gabung makan aja hayan ulun surangan sekali datang bertiga nah ulun musibah kedua pulang nah syuting belum selesai lagi jadi bertujuh makan hidangannya maka undang galah besatang ikan tuh nyeberang piring iwak tuh belum ayam kampung lagi ulun nih mudah-mudahan kada melihatnya di iwak nang ganal nih sokalnya cap ya ke iwak mah ulun 80.000 nih tinggal 200 dua lagi ambil undang galah habis nyaman maitong aja dan mati ulun maitong nyaman nasib kawan digenang ini duit 280 cuman tapak saya ulun meimbangi supaya cukup 280 makan naik gulai jengkol. Kenapa aja kawan gulai jengkol diajak kok suka gulai jengkol pada mempertahankan nih duit supaya cukup malulah orang segagah saya duit kada cukup apa kata dunia. Sekalinya datang pulang ba-empat ada satu anggota dewan jaku gabung sini makan sini bergabung jangan kemana-mana. Nah sekalinya makanan sudah habis makan aku panggil pelayan jaku hitung akan berapa semuanya jangan ustaz tadi anggota dewan jangan kena kami bayar jaku kada aku yang boi kita hitung aja sekalinya bilang pelayan jangan hakun ya. Dalam hatiku siapa yang bungol bayar awak gaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9 gaya tidak gaya sing penting penampilan pada duit mana cukup bulik di situ aku menyesal kok cakap tahu dibayarkannya siapa yang bungol makan jengkol itu aku berdulu mantap ikan nang akan kada rezeki kayak apapun maka hidup kita jangan berdengki-dengkian rezeki kada tapa huruf nasib kada tapa huruf jodoh kada tapa huruf untuk apa kita dengki belajarlah senang melihat orang senang sedih melihat orang sedih. Terakhir penyakit yang membahayakan wal hirsu alat dunia terlalu berambisi dengan dunia padahal dunia ini menipu. Apa tidak menipu? Men waktu lapar nyaman makan, sudah kanyang nyaman lagi. Mana nyaman mana hilang. Menimbah kawin kita alhamdulillah bahagianya minta ampun. Kamana nang bini ke situ nang laki. Kada berpisahan sampai ngomong dek aku tak kuat berpisah denganmu walaupun sedetik. Bualanya gombal. Sampai bilang dek je dunia seakan-akan milik kita berdua. Lah kalau milik di berdua kita di mana? Kita hendak beda di dunia saking bahagianya. Kamar bau parfum ke sebelah kak nang laki nang bini berdingor bau nang parfum sedap malam sekali sudah tuha apa ada masuk ke kamar nang laki bau minyak kapak nang bini bau balsam menipu nang bini sakit parut nang laki minik kepala masihlah lagi aku tak bisa hidup tanpamu
hanya beparak kenapa jadi beparak humam kesana sikit kemarin mau ke am saya himpit cakal sudah tuha himpit kenapa cak ke sini lebay banget sudah tuha halam maka ambe pamana hajana laki ke situ nang bini nang laki mengyau bini adik nang bini mengyau laki kakak cakal sudah tuha mulai bergegeleran puji orang mana laki moyang tahu ya nang tuha ini kemana kah orang sudah tuha dikira nang tuha pada kemarin kakak manggil kenapa makan nang tuha nang bin laki dua kohai melihat bini bungkok hendak kemenang kok je oje nang bini barang main nawai je rupanya nang laki bepanau jangan senunuh lalu aku menipu kalau menipu dunia buat sengsara kebanyakan makan daging tensi kebanyakan makan udang gelah kolesterol kebanyakan kerupuk belinju asam urat kan sengsara kebanyakan makan di warung duit habis lah mana ada di sengsara dunia membosankan hari-hari makan lauk ayam kampung bosan hari-hari makan lauk itik bosan hari-hari makan daging bosan apalagi hari-hari makan iwak karing makin bosan lagi. Untuk apa kita mengejar dunia? Kadang-kadang kita mengejar dunia lupa dengan kesehatan. Aneh dah. Berhikmat mencari dunia, kadang mikir kesehatan. Makan aja kada sawat. Pada seorang berjual nasi, kada sawat makan. Kada bungol lah. Amun berjual wasi wajar lah kada sawat makan. Ini nasi di hadapan kita makan. Aku membungkuskan nyawang terus. Akhirnya hendak makan, ada pulang nang hendak menukar sikung, anak kami belum makan, jualannya pulang. Awak ada makan, akhirnya kelaparan. Oh, mah tukang jual nasi, kenapa kelaparan? Tukang gunting sama jual rambut kada sawat gunting panjang. Nah sadar lagi tukang rumahnya berubusan gerimba rumah orang maka gana-gana dulakannya. Kadang-kadang kita kayak itu berhikmat mencari duit kada mikir kesehatan sudah banyak dapat duit kinabi sudah garing mencari sehat kada mikir lagi duit tabulik nol pula maka kejarlah dunia seadanya tapi akhirat jangan terabaikan. Ini adalah penyakit hati tapi sahabat Ali menambahkan ada 5 macam penyakit hati yang membuat gagal kita menjadi orang baik. Yang ini akan saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.